Kanana Nahalli Kanana Fahalli. Allah Ta'ala na Haibiri. Thung Laribo, Musibat Awa Anang Amasung. Palm the Todo Kudimak Allah-gi Hukum the Kine. Light in Natraga mean a Kanagumba Amato. Nahani Yakhan but Natraga Nungai Hanbangamde. Masigi on a tain of the Taz of a Tamli me adu Musrik Oi. Hazrat Ibrahim alayhi salam na Haibirame. Aine hek na Matangda. Maha Kagna Kokpi Amasung Maha Kaktana Aibu. Si Hangani. Amasung Hing Hangani. Kanaba. Biza Pitakpo. Si Han Hing Hanbo. Na Han Bamasung Mapung Fahan Maha Kaktanangame. Taratruk Subahadist. Asang bahadis amad Allah Rasul sallallahu alayhi wa sallam na asum na Haibirame. Nahang wanda karigumba awaba thawdok amat thok labadi haiganu aina adu tawram labadi faram gadabani. Madugi mahutta hayo Allah gi hukum dagini amasung mahang na pamba adu tawribani. Thuna sihan binaba dua tawganu. Taraga taret subahadis. Hadrat Anas radiyallahu anhu hai. Huzur sallallahu alayhi wa sallam na Haibirame. Nakhoigi manung dagi kana ama fawbo awa ana taba maram dagi. Sizakibana fare khan ba masung thuna sihan binabo duani wa tawgano. Karigumba sumna niyo. Artha. Ya Allah hingban hena faribo fawi hinghan biyu. Aibu amasung sivan hena fawmatam de sihan biyu. Allah Ta'ala na Haibiri. Allah ge thawjal fanglaroi khanba tawganu. Ayat asina khwaidagi hena nungsi chanaribo. Mapu mahaki ngamkhai leitaba thawjal amasung kokpi haiba magun adu fongdokle. Masi khwaidagi hena sathiba amasung layengba ngamlaroi khallaba Anaba sing adugidamakta su kokpi naba hidakni. Musrik mulhid jindig murtad Yahudi Christian Majusi Bedati Badmas Fasik Fazir Oiram Lawasu Ayat as itarabgi matungdaw Allah na kokpi roi khanduna laythokpagi maram ama fawba leite. Maram de Allah na kokpi ge haiba mi adugi guna punu kokpi bada thingbangamba kanasu leite. Aduga karigidama kokpi roi khangadawribano. Hoi kufaram sung sirka tawrubagi maral adudi lale haijadriba fawbo kokloi haiba simadi atopa ayat sing de lauthok pikre. Atopa ayat amada Allah Ta'ala na Haibiri. Allah ge thawjal fangloi khanba tawgano. Tasing namak Allah ge rahmat taw ninghanna batawde kana amata be iman sing khaknatan. Kanaba. Allah ge thawjal da asa thamdaba haiba si be iman sing khaktagi mathawni. Makhoi de Allah ge man naidraba thawjal amasung mapung pharba sakti adubu sengna khangde. Musalman amagi dabaktadi jingjaw amasung samudragi ithak ipo amuk kanba thawdok kaya amuk thengnarabasu Allah ge thawjal da asa thamlaga ngamjaba thawdang putkadabane. Anaba gi kholao. Anaba sing na dun leiring da Allah gi mating magun thagat puk. Tasbih tawba darut salam sonba asi. Chumnagi neki sawab fangba adu khakta nattano. Dunya akhirat animakta Allah mapu mahakno. Chanbi naba pambai amane. Maramasin ngamlabadi dua darut amasung tasbih gi halat laynaba khonafam thokni. Taragan pan subahadist. Allah Rasul sallallahu alayhi wa sallam na Haibirame. Kana agumba Musalman amana. Na aduna leiring aida. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Nifurak solabadi. Laina aduda si krabasu. Sahid amaga chap manaba sawa pina bigani. Si haudrabasu mahaki guna pung kokpi kragani. Taragama pan subahadist. Allah Rasul sallallahu alayhi wa sallam na Haibirame. Kana agumba Musalman amana. Dua si na dunu leiringi de solba masung laina adu da mahaki si ki wa thoklabadi dozakh ki maina chakloi dua adu di video asidu uribasani Allah ki paigambar Hazrat Ayub alayhi salam no
नारिङैदा असुमना फरियाद तौरम्मे अर्थ अइबु योक्पिरिबा हे मपु थांगै सेंगमक अइंगोंदा अवाबा तारे नहाक्ति यामना नुंगसीबिबा यामना चानबिबा मपुनि दुआसिगी बरकतगी हजरत के अनाबा दु अल्लाह न खुदकता फहनबिखे कुन सुबह हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न नारिङैदा दुआसि सोनबिरमे हे अल्लाह अइबु कोक्पियु नुंगसीबियु अमसुंग अवांगबा थाक्ता लैख्रबा मरुप पैगंबरसिंग नत्रगा अफबसिंगा फंगनहनबियु हे अल्लाह सिरमदाय अमसुंग सीबा मतमगी अवाबदा अइगी इतेंग पांगबियु नुंगसिरबा सिरनावसिंग ngasiदा सिफावदं खंगमिनरसे मथंगी अहुम सुबा तांगकता अनाबा उनबगी सवाब अनाबा मिगी पुंगनिंग फाथबिबा अनाबगी नमाज असिना चिंगबा क्यामुक खंगमिनसे नुंगसिरबा सिरनावसिंग वीडियो असिबु मिपुंग खुदिंगमक्ता शेयर तौबिदुना खंगहनबियु अल्लाह ताला ना हाइजख्रिबा वाफुम खरा सिदा अखोय खुदिंगमकपु अमल तौब ngambagi pangal thaunaadu pinabibu oisanu